Ech sinn e grousse Fan vu Flammkuchen, mee oft ass den Deeg mer ze dënn an ze dréchen. An ech hunn dowéinst mäin eegene Flammkuchen entworf, mat engem Deeg aus Choufleur. Ech brauch heifir Choufleur, Speck, Eeër, gemuele Mandelen, Crème fraîche an nach Kéis. Also d'Base vun dësem Flammkuchen ass wierklech ganz speziell, well et ass guer kee Miel dran. An amplaz benotzen ech einfach nëmme Choufleur, Mandelen an Eeër. Ech hacken als éischt de Choufleur ganz ganz reng, bis en sou wéi Couscous ass. An dat mécht een am allerbeschten an enger Kichemaschinn. Sou, an de Choufleur, dee ka lo nach 5 Minutten an de Mikrowelle goen, well domadder kachen ech e liicht vir a kann dono méi Flëssegkeet erausdrécken. De Choufleur ass lo liicht gekacht, dat heescht en léisst scho bësse vu senger Flëssegkeet eraus an déi probéiere mer lo ganz ze verléieren. An ech hunn hei esou e Passéierduch, wat och fir Gebeess ze maache geholl gëtt. An do dranner kann ech dann ausdrécken. Lo ka mäi Choufleur an eng Schossel kommen. An dat Duch kann een dono wäschen an nach eng Kéier benotzen, mee wierklech am beschten eng Kéier wäschen, well dat richt elo ganz gutt no no Choufleursjus. Ok, da kommen nach 100 Gramm gemuele Mandelen derbäi. An nach zwee Eeër. An wann ech de Choufleur elo net an de Mikrowelle gemaach hätt, da wär dat vill méi en naassen Deeg. Dat kann een och maachen, mee ech hunn et léiwer wann et e bësse méi dréchen ass dono. Okay, maachen ech doraus a klengen Deeg. A lo brauch ech mäin Deeg nëmmen nach auszerullen, mee dee kann ee jo guer net rullen, dowéinst ass et e bësse wéi an der Sandkëscht an formt een et mat den Hänn. Ok, ass ongeféier gutt esou. Da kann dee lo mol während 25 Minutten virbaken, éier mäi ganzen Topping drop kënnt. So, deen huet gutt virgebak an ass och scho gutt dréche ginn. Elo kann alles drop kommen, wat zu engem richtege Flammkuche mécht. Ech nei bësse Crème fraîche. An e puer Scheiwecher Ënn. An da kënnt nach Kéis drop. An ech hunn hei de Baltes rout gewäschenen, well dee kënnt engem Minster ganz, ganz no, richt ganz staark. An da kënnt natierlech och nach Speck drop. So, a lo kann dat Ganzt fir 10 Minutten bei 180 Grad goen an dann ass mäi Flammkuchen mat verstopptem Geméis scho fäerdeg.